Bueno, en el día de hoy vamos a presentar un inversor de marca PowerJack. Este inversor es de 15 kilovatios o 15.000 vatios. Este inversor tiene la particularidad de que es inversor cargador de baterías y también funciona como UPS. Tiene 60.000 vatios de pico para el arranque y en este caso es un inversor de 24 voltios. Tiene dos borneras positivas, negativas, y por este otro lado tenemos acá salida de 220, dos líneas de 110, línea 1 con neutro 110, línea 2 con neutro 110. Estas son salidas a 110, esta de acá abajo también es salida a 110 voltios. Y por otro lado tenemos que estos dos tomas de acá, este y este, son para la función de cargador de baterías, y eso es a 220, o sea, carga batería siempre que la corriente que le entre es de 220. Con esta perilla se regula el voltaje de carga de la batería, o sea, podemos variarlo desde 25 voltios hasta cerca de 27.5, ¿sí? Protector fusible. Esto acá es una perilla para prender el ventilador manualmente. Y este equipo cuenta con pantalla digital. Dentro de sus características, mírenlo porfa, de largo, este inversor nos está midiendo 1 metro y algo aproximadamente de ancho, nos está dando unos 22 centímetros, y de altura aproximadamente unos 15 centímetros de altura, y un peso aproximadamente de unos 50 kilos. Ahora vamos a hacer la prueba del equipo funcionando con dos baterías de 12 voltios, ambas de 100 amperios. ¿Sí? Aquí ya conectamos el inversor con solo dos baterías. Se puede conectar 6, 8 baterías o 10 baterías de 200 amperios. Aquí tenemos que nos marca el batiaje que se está consumiendo, voltaje de salida de las dos líneas, consumo en amperios, factor de potencia, y podemos ver otros parámetros como el total de horas trabajadas, el total de consumo en kilovatios hora, el costo de la electricidad, de cuánto nos hemos ahorrado, etcétera. En este momento pues vamos a hacer una prueba pequeña. Vamos a conectar un ventilador. Vamos a conectar un ventilador aquí a 110. Enciéndelo por favor. Ahí sin ningún problema. Déjalo encendido por favor. Vamos a ver el consumo aquí. Ni siquiera lo está marcando. El consumo a 220. Muy poquito, porque el consumo es a 220. Lo que vamos a medir es el voltaje de salida de las dos líneas. Esos son unos tornillos que uno pues mete el cable ahí y ahí tiene el voltaje. Dale. Téngase. Línea 1 y neutro. Entonces ahí tenemos 119. Ahora línea 2 y neutro, 107 voltios, 108 aproximadamente. Ahora línea 1 con línea 2. Ahí tenemos la salida a 227 voltios AC. Salida aquí por favor. Salida a 120 abajo,
Y tenemos, estás midiendo, midiendo esta, y tenemos 119 también.